Esto es el Chainsaw Man Testing Place. En este juego te puedes agarrar piñas con tus personajes favoritos del PIBE Motosierra. Puede ser desde el demonio del hambre hasta aquí con su espadita de maldiciones. El juego está muy bien para jugadores competitivos ya que cuenta con mecánicas de pelea muy interesantes. Te puedes armar combos bien chidos si es que sabes usar el personaje bien. Pónganme en este gameplay del juego de Chainsaw Man y sin nada más que decir los dejo con este gameplaycito. Bueno, esto era todo. Era un video cortito porque voy a empezar a subir más videos de Chainsaw Man Testing Place. Y pues nada, esto era todo. Muchas gracias por ver. Suscríbanse y nos vemos. Ahí se ven. Voy.